Halo semuanya, selamat datang di Arinda Komputer. Di sini kami ada laptop Asus A407MA. Buat teman-teman yang punya laptop ini dengan spek bawaan yaitu Intel Celeron N4000, RAM 4GB DDR4 dan storage berupa harddisk 1TB. Sekarang kami mau kasih lihat cara upgrade RAM-nya dan sekaligus upgrade SSD-nya. Yuk langsung aja kita eksekusi. Buat bongkar laptop ini cukup mudah. Kita buka dulu baut pada bagian bawah. Setelah itu, buka bagian palm rest keyboard. Setelah bisa dibuka, hati-hati saat melepaskan fleksibel keyboard dan fleksibel touchpad. Nah, setelah terbuka, kita lepas semua komponen karena slot RAM-nya ada di bagian bawah dari mainboard. Di sini terpasang RAM DDR4 4GB 2400 MHz. Dan untuk prosesor Celeron N4000 sendiri, maksimal RAM yaitu 8GB DDR4 2400 MHz. Kalau kalian punya RAM yang bukan 2400 MHz, masih bisa kalian pasang. Jika kalian pasang yang 2666, maka speednya akan menyesuaikan ke 2400. Tetapi jika speed yang kalian pasang yaitu 2133, maka speednya akan tetap di 2133. Di sini kebetulan saya pasang yang 2666 karena stok 2400 sedang kosong. Di sini disediakan satu slot SSD M2. Nah, ini dia slotnya, slot SSD-nya ya. Kemudian kita lanjut pasang kembali komponennya. Pertama kita pasang dulu baterainya, kemudian dilanjutkan dengan memasang mainboardnya. Jangan lupa semuanya dibaut.
Setelah itu kita pasang SSD-nya. Begini ya posisinya, terbalik di SSD-nya. Setelah semuanya rapi, pasang lagi palm rest beserta keyboardnya. Jangan lupa fleksibelnya juga dipasang. Oke, sekarang kita tes nyala. Udah nyala sekarang. Kemudian kita cek apakah SSD-nya terbaca di disk management. Nah, di sini terbaca ya, ada disk baru 128 GB. Sekarang kita cek ke test manager apakah RAM-nya terbaca 8 GB. Ya, terbaca 8 GB dengan speed 2400 MHz. Setelah semuanya rapi, kalian bisa install ulang sistem ke SSD-nya. Jika kalian tidak mau repot-repot install ulang, bisa langsung clone sistem yang ada di harddisk ke SSD. Bisa kalian lihat contohnya di video di atas. Oke, sekarang baut kembali casing bawahnya. Setelah itu, jika kalian meng-clone SSD-nya, jangan lupa atur boot priority-nya ke SSD ya. Terima kasih buat kalian yang udah nonton video ini sampai habis. Kalau video ini bermanfaat, klik like ya. Dan buat kalian yang belum subscribe, tekan tombol subscribe biar channel ini berkembang dan kami rajin upload video. Oke, terima kasih. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya.